2026 kum Mattha ni 2 ni, Nipi khuavak ni, nisim tha an pan i thalakna tu Lai Siangtho mun Paunakte a lian 11, a no 24 pan 31. Mihing pawlkhat sia a sum uh zang va pia a, hau va ial hi. A dangte sia kidawmin zang hi napi zawng va ial hi. Ngo va pia vun, tua hileh na nuamsa tu uh hi. Ngual hu vun, no zong hong kihu tu hi. A man khan tunga a antang a kholte sia mihingte in hamsiat hi. Ahi hang tabang khol ngawlin a zuah paite sia ngualin pawh hi. Na mungtupnate a pha le nang hong kizahta tu hi. Ahi hang ngimna na zong le tasiama na nga tu hi. A hauna uh a suangte in tangam lai-a cingtete bangin a pul tu hi. Ahi hang thutangte in kha lai-a cingtete bangin a khang tu uh hi. Amate i bangkuate sungah ngimna a piangsahte in a tawpna ah bangmah a nei ba tu uh hi. Mimawte sia micimte i nasem a suah tawntung tu uh hi. Thutangin nuntakna pia, ahi hang ngoltolna in nuntakna bosah hi. Mihing phate hih leitungah thaman kipia ahi ciang mihing sehsolte le mimawte dan kipia tu hi, ci sia na he hamtang tu hi. Ngo va pia vun, tua hileh na nuamsa tu uh hi. Ngual hu vun, no zong hong kihu tu hi. Paunakte a lian 11, a no 25. Ngo tah thahsuana. Albert Einstein i College of Medicine Hall sungah sangpatangte tawh kidim in kum 99 a pha Ruth Gottesman i thuson ngaiteh uh hi. A thuson a khupna ah Ruth in thudang khat thangsah a, sangpatangte sangsap piah kul ngawl in sang a mansiatna tu dollar billion 1 pia hi. Hih piahna sia zato sanginn ah a nasia bel piahna hi a, a thu a kison kikna ah Gottesman in ama letsong a nga bangin kison zaw hi. Sum a piah theihna hu in cinnopna, lawpna le zahtahna thu son hi. Paunakte Lai Siangtho sungah hih bangin piahna sia ngotah nasepna hi ci hi. A thongin piahna sia supna hi ngawl a, lamet ngawl thupha sanna hi ci hi. Midangte tungah i khut pan thupha i hon ciangin a tamzaw om lai hi. Lai Siangtho in ngual a hute hong kihu tu hi ci hi. Eite in i neisun i kiamcip nuam a, hong kizawthawh tu le bangmah i nei nawn ngawl tu i lau hi. Ahi zong Pathian i ngotah nasepna sia lamdang mahmah hi. Jesu in kalkhat suan thua in piahna in ngahna sangin thupha hizaw hi ci hi. Eite in i nuntakna sung le i neisate sungah ngo taktak in i siam thei a, i neisunte a kisamte tungah i pia thei hi. Tua zaw a khah bel ciang i ngah kik thei hi. Mihing theampo a tu Pathian kumpi ngam sungah neisa tam mahmah om nginge hi. Midangte na piahna hu in bang thupha sang ni ziam? Koi sungsan ah na ngo zawhna tu Pathian in hong sawl ziam? Ka it Pathian awng, nangma tawh kibang in hong ngosah in a, ka kisap theampo ka neina tu hong muangsah in.